Jumpa lagi dengan saya, Bu Anis. Pada kesempatan kali ini, Bu Anis akan bercerita tentang dongeng fabel yang berjudul Burung Hantu dan Burung Gagak. Kita perkenalan dulu yuk. Perkenalkan, nama saya Burung Hantu. Kamu juga perkenalan? Perkenalkan, nama saya Gagak. Burung hantu dan burung gagak adalah binatang yang keluar pada malam hari di sebuah pohon yang sangat besar. Ceritanya adalah, tapi jangan lupa like and subscribe. Pada suatu hari di sebuah pohon yang sangat besar, hiduplah dua binatang, yaitu burung hantu dan burung gagak yang saling berdampingan. Pada suatu malam, setelah burung hantu menidurkan anak sematawayangnya, burung hantu ingin menghibur diri dengan menyanyi-nyanyi hingga larut malam. Matahari terbenam, hari mulai malam, terdengar burung hantu, suaranya merdu. Lagu itu dinyanyikan terus-menerus hingga membuat tetangganya merasa bosan. Siapa tetangganya tadi? Sang gagak, dan menghampiri burung hantu. Kenapa kau gagak? Kau iri kepadaku karena kau tak mempunyai suara merdu seperti aku. Bunyimu hanya kakak saja, tak jelas. Akuilah gagak kalau aku adalah binatang yang mempunyai suara paling merdu di sini. Kalau kau tak suka, kau boleh pergi saja dari sini, biar aku yang menempati di sini semua. Akhirnya burung gagak itu pergi meninggalkan burung hantu. Dalam perjalanan, burung gagak itu berdoa kepada Allah. Ya Allah, bukankah suara merdu itu adalah ciptaanmu? Berikanlah hidayahmu pada burung hantu supaya dia tidak sombong mempunyai suara merdu itu. Ya Allah, kabulkanlah ya Allah, berikan hidayahmu. Amin, amin, amin. Sambil semakin menjauh terbang ke awan. Dan tinggallah di pohon besar itu burung hantu besar dan anak burung hantu yang barusan ditidurkan tadi. Hingga pada suatu hari burung hantu ingin mencari makan dan berpamitan kepada anaknya. Anakku sayang, aku tinggal dulu ya, ibu mau mencari makan. Kamu hati-hati, jangan sampai terjatuh ke bawah. Iya ibu, aku akan hati-hati. Ibu juga hati-hati mencari makan. Iya sayang, ingat pesan ibu ya. Iya ibu. Burung hantu itu meninggalkan anaknya sendirian di pohon. Dan tanpa sengaja burung hantu itu karena saking bermainnya loncat-loncat, saking senengnya, akhirnya dia terpeleset dan terjatuh. Tolong! Mendengar suara jeritan tolong, burung gagak dengan sigap menolong burung hantu kecil dan menangkapnya. Terima kasih burung gagak, kau telah menolongku. Dan burung hantu itu datang ibunya. Apa yang kau lakukan kepada anakku, Gagak? Apa kau ingin menyakiti anakku? Sini, berikan anakku padaku. Merebut anaknya dari tangan Gagak. Dan anak burung hantu itu berkata, Tidak ibu, burung gagak itu yang menolongku. Jika tak ada burung gagak, mungkin aku sudah mati karena terjatuh. "Oh, benarkah itu burung gagak?" "Terima kasih burung gagak, kau telah menolong anakku. Aku kira kau dendam kepadaku karena ulahku tadi malam telah menghina dan mengusirmu. Sekali lagi, terima kasih dan maafkan aku. Hiduplah di sini bersamaku. Di pohon besar ini kita akan hidup bertetangga dengan baik. Aku janji." Dan mereka saling memaafkan.
akhirnya mereka hidup bersama di pohon yang sangat besar dan tinggi itu. Pelajaran yang dapat kita ambil adalah kita tidak boleh mengejek orang lain, harus saling menghormati sesama tetangga, saling menghargai, baik itu perbedaan warna kulit, perbedaan suku, perbedaan budaya, perbedaan adat, perbedaan segala perbedaan, kita harus tetap saling menghormati. Demikian cerita dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.